Rıfat amca, ne olur bunları söylediğim için kızmayın. Ama bilmeniz gerekiyor. En son bir de şey dedi. Atabeyler için bir gayya kuyusu dedi. Sizin de Halil Bey'in de gerçek yüzünü toprağa gösterecekmiş. Toprağı yanına çekmeye çalışıyor. Kansız. Gonca'nın projesi için de para veriyor. Anlamadım. Gonca'ya para mı veriyormuş? Onu kollarının altına alacakmış. Her türlü yardım yapıp sonuna kadar destekleyecekmiş. Neden böyle bir şey yapıyor ki bu adam? Nasıl bir bağı var Gonca'yla? Çünkü ortaklar. Çünkü Gonca'yı da buraya o yolladı. Ya bütün bunlar tesadüf olamaz. Bunların hepsi planlı. Bunların bütün derdi bizi bitirmek için kurulmuş bu tezgahı işletmek. Anlamıyor musunuz? Ne yapacağız peki? Toprağın bunları bilmesi gerekiyor. Görmüyor musunuz? Bu kız toprağı resmen kullanıyor. Toprağa aşık falan değil. Bütün bunları toprağa 1000 defa anlattık ama işte biliyorsun sen de. Benim gitmem lazım. Oğluna bile sahip çıkmaktan acizsin. Canan teyze. İyi misiniz? Canan teyze neyiniz var? Gene mi beni azarlamaya geldin kızım sen de toprak gibi? Zaten Şamaroğlu'na döndüm bu evde. Dün gece de partide verdiğim güzelce ağzımın payını, gel devam et gel. Ne olur bana gönül koymayın. Biliyorsunuz benim sinirlerim çok bozuldu dün. Hayır yok yani gönül koymak değil de. Her şey üst üste geldi. Yük üstüne yük omzuma bindi ya, kaldıramıyorum artık. Canan teyze, üzmeyin kendinizi böyle. Pes etmek yok. Vazgeçmek en kolayı. İnanın bana her şey düzelecek. Kızım sen şimdi benim sana söylediklerimi derleyip toplayıp bana mı satıyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yok estağfurullah, olur mu öyle şey? Ben gayet ciddiyim. Siz çok haklıymışsınız. Bu Gonca denen sahtekar intikam almaya gelmiş buraya, biliyor musunuz? Gerçekten mi? O Fuat denen adam var ya, Fuat Demirci, her yerde karşımıza çıkan, bizi batırmaya çalışan. İşte Gonca onunla çalışıyormuş en başından beri. Tek amaçları da Atabeyleri yerle bir etmekmiş. Ne diyorsun sen? Ay var ya, bu gerçekse bu toprak bunu öğrendiğinde bir daha Gonca'nın suratına bile bakmaz ya. Bence de Canan teyze. Ve sizin dediğiniz her şey tek tek çıkıyor. Ya bak ne demişler, her şerde bir hayır vardır diye. Artık biz bu işin sonuna geldik. Bitti kızım bu iş, bitti. İlelebet kurtulacağız biz bu Gonca'dan. Bitti bu iş. Ay dur, kalk kalk ben hazırlanayım. Hadi kalk çabuk kalk. Allah'ım yaşasın. Çekil. Allah benim. Ah, ah. Ha bak. Geldi işte. Ailemizin gururu, medarı, iftiharı, biriciği Toprak Atabey. Anlattı mı o cicili bicili kız arkadaşın olanları? Fuat denilen o heriften nasıl destek aldığını, ailemizi parçalamak için nasıl planlar kurduğunu anlattı mı? Oğlum ben sana en başından beri bu kız buraya intikam almaya geldi dedim mi demedim mi? O kız sana aşık falan değil oğlum, seni kullandı. Biz onu buradan göndermeye çalışırken o seni kendine aşık etti. Sırf sen onu bizden koru diye başardı da. Biz ne yapmaya kalksak hep sen çıktın karşımıza. Şimdi de Fuat'la bir olup fişimizi çekiyorlar. Nasıl? Mutlu musun? Ha? Ailemizin en büyük düşmanını aldın, getirdin, ailemizin tam göbeğine koydun. Ben bıktım artık sizin bu komplo teorilerinizden. Gonca neden bizden intikam almak istesin? Onu söylesenize ya siz önce bir. Açık açık. Hep böyle bir kapalı cevaplar, üstü kapalı konuşmalar. Madem bu kız bize böylesine düşman, siz onlara, Gonca'nın ailesine ne yaptınız onu söyleyin önce bir ya. Anlaşıldı oğlum. Anlaşıldı. Bu konuşmadan gene biz suçlu çıkacağız. Hadi Ece yürü. Anne böyle her cevap veremediğinde kaçacak mısın?